beukunci Aceh, beukunci luwa Aceh. Ha, dan meulakée beuleubeh lé geutanyoe beu ureuëng droe nyang tacinta, beu ureuëng gob. Atra nyang ladôm aneuk droe ka hana sayang, aneuk gob sayang, persis lagée ureuëng inong sayang lakoe gob, lakoe droe ka hana. Di ureuëng agam pih peurumoh droe geutai galak, peurumoh gob, peurumoh droe ka hana galak. Nyoe Teungku Tarmizi meunoe ka lheueh peugah Teungku Panyang biasa keuji ngon lôn, nyoe awak droe nyoe. Meunyoe teukeudi kali nyoe hana neupiléh awak droe, berarti awak droe ureuëng bangai. Nah, neupiléh ureuëng gob. Begitu pula harapan Mak Tarmizi beumeunang Mualem, baru mangat geukeureuja sama. Meunyoe meunang ureuëng laén, hana jeuet geukeureuja sama. Sehingga atra hinoe na sigantang, han jeuet tamah lom ngon sigantang teuk atra Banda. Ka oleh karena nyang demikian, peureulée lôn tuan keuneuk peugah, uroe nyoe hai mi meutuwah, geutanyoe uroe nyoe beuna tacintai para ulama dan teungku-teungku nyang na di dayah. Uroe nyoe geutanyoe nyang na di meunasah Kunci geupeuwajéb seumayang lé Allah. Uroe nyoe keupada geutanyoe ureuëng inong nyang na di meunasah Kunci geupeuwajéb puasa lé Allah. Uroe nyoe keupada geutanyoe masyarakat meunasah Kunci geupeuwajéb jakeuet lé Allah. Neuci cuba bayangkan meunyoe hana Abu Raja, hana Teungku Imum Gampông, hana teungku hinoe nyang teumeubuet ureuëng droeneuh. Maka sesungguhnya seumbahyang geutanyoe hana teutu'oh. Puasa hana bisa, boh jakeuet hana mu'oh lé geutanyoe. Maka nyoe kheueh nyang lôn tuan ibaratkan teungku dan para ulama ibarat lampu dalam kegelapan ibadah geutanyoe kepada Allah. Juga berikutnya na lôn tuan ibarat teungku dan peureuté para ulama nyoe ibarat layeue di saat geutanyoe teungoh lautan. Ureuëng droen walaupun keudeh neuduek hinoe dalam glé, neumeubineung, neumeupadi serta neupula sawét, nyang seyogianya, nyang hakikatnya adalah ureuëng droen nyang teungoh neujeumeurang di dalam lautan air. Ingin neuneuk meunuju keupada dua boh dermaga, blah rot uneuen na dermaga syeuruga, blah rot wie na dermaga neuraka. Kira-kira watée lôn tuan tanyong, ho neuneuk jak ureuëng droen? Neuraka. U syeuruga. Maka nyoe kheueh nyang meujeuet keu kompah geutanyoe peureuté para ulama dan peureuté teungku nyang na lam gampông. Dan juga lôn tuan ibaratkan teungku nyoe ibarat payong dalam keuhujanan. Pakon meunan? Karena pada dasarnya uroe nyoe beuneuteupeu lé ureuëng droen aliran sesat sudah berkepanjangan hampir 35 boh aliran di Aceh. Belum lagi tentang masalah aliran-aliran opini yang diciptakan oleh kafir laknatillah. Meunyoe sempat taceritakan malam nyoe mulai thon 84, awak kafé ijak keunoe u Aceh, ineuk peukafé ureuëng Aceh. Thon 84 jameun. Awak nyoe hana berhasil, sehingga kembali awak nyoe keudeh u Roma dengan tanpa adanya putus asa. 10 tahun kemudian, thon 94 ibalek lom. Jiutus kon peureuté ureuëng biasa, tetapi para ulama awak nyoe, yaitu peureuté para paus nyang icom lé Menteri Agama baroesa keuneuk jak u Jakarta. Nyan peureuté ureuëng nyan ijak keunoe u Aceh menyamar sebagai orang biasa. Sehingga pada thon 94 ureuëng Aceh na nyang ka pungo keu 100 ribée péng, na nyang ka mabök keu saboh karton Indomie. Bak thon 94 rupanya ureuëng Aceh na nyang tamong kafé, na nyang jeuet keu peundeta. Naudzubillah minha summa naudzubillah. Rupanya bak thon 94 nyan awak nyoe juga hana keucewa dan hana putus asa. Tepatnya 10 thon kemudian bak thon 2004 terjadi malapetaka bak geutanyoe. Gempa dan tsunami yang meluluh lantakkan nanggroe Aceh Mulia. Sehingga bak tanggai 1 buleuen 1 thon 2005, idong saboh kapai Abraham Lincoln di barat kota Banda Aceh. Ipeutamong awak-awak kafé keunoe deungon misi kemanusiaan, di balik semua itu ada misi kesesatan. Icok ideh saboh rombongan ideh i Lapang iba keudeh u Malaysia. Icok aneuk-aneuk nyang na hinoe di Aceh korban tsunami, korban gempa dan tsunami. Iba u Salatiga, iba u Sydney, Australia. Nyang awak nyoe sampoe inoe uroe hana tatu'oh kiban naseb ika, kiban jeuet ika. Maka beuneuteupeu lé ureuëng droen nyang bahwa desain awak nyoe sangat luar biasa keunoe. Maka dengan adanya aliran-aliran nyang lagée nyan, dengan adanya misi misionaris kafé laknatillah, teumpat beupayong geutanyoe hana laén, tok peureuté para ulama dan teungku-teungku nyang geuwoe dayah geuseumeubeuet geutanyoe hinoe lam gampông. Geuseumeubeuet kitab tauhid, bék salah mariet jeuet keu kafé. Geuseumeubeuet kitab fikah, bék geutanyoe meulasah gunci ureuëng-ureuëng mandum dalam keuadaan buet salah serta jahé. Geupeurunoe kitab tasawuf, bék geutanyoe sabe-sabe dalam keuadaan brok até. Neukalon uroe nyoe, kok jai ureuëng na seumayang, tapi mantong brok até. Bék ilée ngon saboh desa, saboh teumpat teubiet bak ma geuh na geupeugah-peugah, ya. Maka nyoe adalah merupakan hana iéleumé tasawuf. Maka tameulindong, tapeupayong droe teuh deungon abu imum syik, deungon abu imum, deungon teungku-teungku nyang buet dayah. Keupeue tujuan? Supaya geutanyoe mangat geupeurunoe sifeuet kitab tasawuf, bék geutanyoe sabe-sabe dalam keuadaan brok até. Maka oleh karena yang demikian, pantas dan wajar geutanyoe uroe nyoe mari tapeudulikan teungku, mari tapeudulikan para ulama. Tagayomi mereka, tasayangi mereka, tahormati mereka. Bék neuhormat mantong-mantong, troh bak rumoh geutanyoe sama dia 100 krek 3.000 tujoh seudeukah. Nyoe lagée nyoe kon hormati, kon gayomi, nyoe kon sayangi, tetapi khée. Ya, kiban cit cara watée troh rumoh geutanyoe na sama dia, yue sama dia, 100 krek, jok péng sijuta, na jeuet. Ha, meunyoe nyan, jeuet ka hanjeuet mandum laju. Di awak kafé pun jai-jai bi péng, di geutanyoe ureuëng Islam kon ni. Kok niet-niet geutanyoe, tapeugah sayang keu agama, sayang keu teungku, wali teungku meujeuet dan tujoh nyoe. Maka oleh karena yang demikian, pantas dan wajar tameulakée bak Allah, nyoe ka hai tabantu ngon seudeukah, meulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, ya Allah, mampu neubri teungku beupanyang umu, neubri teungku meumudah rezeki, beuteutap dalam taat, senantiasa ditaat dua bak Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Selanjutnya, kata-kata sambutan, kata apa? Kata-kata kemuliaan dan takziman ulôn tuan nyang phon-phon that bak malam nyang berbahagia nyoe kepada aneuk-aneuk yatim. Na aneuk yatim di mata meuji? Ramé? Berarti ramé janda. Pakon lôn tuan peugah meunan? Karena aneuk yatim nyoe adalah merupakan aneuk nyang paleng geusayang lé Rasulullah. Karena neupeugah lé Rasulullah, soe-soe mantong ureuëng meulasah kunci nyang tem sayangi aneuk yatim, nyang tem geusuak ulée aneuk yatim, nyang tem jok seudeukah keupada aneuk yatim, hakadha geupeugah lam syeuruga. Lagée nyoe dua kamoe dalam syeuruga. Hana peue neuhireuen haba Rasulullah. Hana geujak peugah lagée haba geutanyoe sesuai dengan kehendak nafsu geutanyoe, tetapi atra nyang ka lheueh geuwahyu lé Allah. Maka neupeugah lé Rasulullah, ureuëng meulasah kunci nyang tem sayang keu aneuk yatim, nyang tem gayomi aneuk yatim, nyang tem meuseudeukah keupada aneuk yatim singoh lam syeuruga beuseureuta Rasulullah lagée jaroe teungoh ngon punyok jaroe. Cukup mulia ureuëng-ureuëng nyang peumulia aneuk yatim. Mana ureuëng nyang tanyong padum droe teungku aneuk yatim? Dak jeuet hai mi meutuwah setiap khanuri mulod beuna tujoh droe aneuk yatim. Man itanyong lom lé ureuëng pakon tujoh? Karena bak angka 7 nyoe na keubeureukataan. Neukalon Allah Subhanahu Wa Taala neuciptakan langét padum lapéh? Tujoh. Óh lheueh nyan neuhiasi lé Allah bintang peue bintang? Bintang tujoh, sehingga baroe jih jicok, jipeugét, peupuyeur bintang tu. Ha, jireklame lé bak giok, keunoe puyeur bintang tujoh, jeuet peuubat sakét ulée. Man teungku bintang kon tujoh, ilôn hai kubileueng, nyang laén kubileueng tujoh, nyang laén kubileueng keudroe nyoe. Ha, geuhiasi ngon bintang tu tujoh, tujoh nyoe na keubeureukataan. Óh lheueh nyan geupeugét bumoe padum lapéh? Tujoh, bumoe tujoh lapéh geuhiasi deungon uroe tujoh, peurtama uroe. Mana Senin? Peurtama uroe Ahad, nyang takheun lé geutanyoe uroe nyoe uroe Aleuhat, karena murah geutanyoe bak bahasa. Padahai nan meutuléh Ahad, kon Aleuhat. Geutanyoe siat sika murah, meunyoe taboh nan aneuk teuh Ismail, watée tameuhôi tau. Mae, watée na aneuk keumuen tau hôi. Ha, ibu nyan abang cicak. Oh, pae, kan? Ha, geutanyoe murah bak bahasa. Taboh nan aneuk teuh buat Ibrahim, watée rayeuk itu hôi. Him, meunyoe teumpat ka gaul tangen Bram him hôi, kan? Ha, meureumpok ngon Brum, hai sama-sama bulu di Bram Brum. Nah, geutanyoe murah bak bahasa. Nyang peureulée lôn peugah peue? Tujoh geuciptakan ngon uroe tujoh. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Tujoh uroe geuhiasi ngon uroe. Kemudian na awak inoe, keunan deungon nyang filem Jaka Tarub. Na bidadari beudroe. Bidadari tujoh. Kemudian hai mi meutuwah, na geuhiasi lom deungon angka 7 nyoe kon keu beureukat mantong, keu brok pih na. Nuraka padum? Nuraka tujoh. Nyang ureueng mamai burông, nyang biasa cu-cu pancuri. Ha, pancuri tujoh, burông tujoh, ureueng nyang mamai burông tujoh, mandum-mandum teusat lam nuraka. Tujoh. Lam nuraka tujoh. Kan na lawan angka 7 nyoe. Oh, iya, tujoh. Sehingga nyang leubeh beureukat lom di saat ureueng droeneuh neupeutijok jameun keunan geucok beureukat bak angka 7. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Seperti iun. Ka anda pernah dengar sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh lah, apa kan? Nah, tujoh. Tujoh nyoe na keberkatan dan na keberkahan bak angka 7. Sehingga tujoh droe beuna. Man nyang ingin hana peuleubeh, peuleubeh laju hana masalah. Man nunggu meunyoe hana tujoh, limong. Meunyoe hana limong, lhèe. Meunyoe hana lhèe, sidroe. Oh, hana meusidroe, jak sewa idéh di luwa meulasah meuci ba keunoe meulasah. Ataupun mandum di rumoh jak cok idéh bak meulasah laén lom ba keunoe u rumoh. Cukup berharga geutanyoe tapeugah khanuri mulod na aneuk yatim di rumoh. Maka phon-phon that takzim keuikraman ulôn tuan, yaitu kepada aneuk yatim. Yang selanjutnya, takzim dan kemuliaan ulôn tuan kepada gurèe-gurèe ulôn tuan nyang na inoe di Meunasah Kunci. Abi, abati, walid, walidi, istimewanya kepada Abu Raja Masjid nyang bak malam nyang berbahagia nyoe juga na di teungoh-teungoh geutanyoe. Juga Abu Imum Gampông, gurèe-gurèe kamoe, baik dari nyang na i dayah tawoe keunoe gampông ataupun nyang hana lé neubalek u dayah. Dan juga yang mulia, yang terhormat kepada Teungku Geuchik beserta seluruh jajarannya, Kaur, kepala dusun, dan tuha peuet, tuha lapan, kepala adat, dan seluruh, yaitu aparat Gampông Meulasah Kunci, ataupun yang ketua pemuda, dan kepada seluruh unsur kepemudaan. Dan juga yang mulia, yang terhormat kepada seluruh panitia pelaksana acara maulid, mulai daripada meunoe uroe sampai ék malam yang berbahagia nyoe, dengan berkat kekompakan daripada panitia beserta masyarakat, sehingga berhasilnya acara geutanyoe sampai ék noe hat malam mi meutuwah dan abu yang berbahagia. Yang terhormat, yang mulia, takzim dan keikraman ulôn tuan kepada ureueng chik banmandum, kaum mak, kaum ayah, sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir kepada Teungku Protokol, yang mana ka geuprotokoli ulôn tuan untuk bisa lôn tuan peugah haba sikrek dua di hadapan ureueng chik mandum yang berkenaan dengan peringatan Maulud. Mudah-mudahan beuna manfaat uroe serta beuna manfaat malam. Maknanya beuna jeuet geutanyoe bahagia inoe donya serta beujeuet geutanyoe bahagia di akhirat kelak. Mi dan abu sekalian, sigohlom ulôn tuan peugah haba panjang lebar, leubeh göt lôn tuan bak malam nyang berbahagia nyoe lôn tuan lakée meu'ah ilée, kan jeuet? Karena menyangkut dengan masalah peugah haba untuk taneuk upah selera han upah tadi. Nyoe nyang na-na aneuk di peuteungoh aneuk ni. Ha, nyang na-na aneuk peuteungoh aneuk. Ikheun lé ureueng kiban cara tapeuteungoh aneuk Teungku. Ha, nyang na dot neubi dot. Ha, nyang hana dot neubi mom. Nyang han tem iem ngon dot ngon mom neugiduek. Man na nyang kheun maté geuh manok saboh umpung iduek aneuk hana maté-maté geuh. Ha, neutulông peuseungab nyan mangat tapeugah haba. Ata meunyoe ka dua demi mangat tapeugah haba nyan. Ha, hai. Untuk taneuk peusaban selera lé geutanyoe han saban. Karena teuingat lôn hai Pak Geuchik geukheun lé ureueng tuha jameun, laén glé, laén himbée. Laén uteuen, laén cagée. Laén neuheun, laén bubée, laén ôk, laén gutée. Nyan gutée ôk-ôk nyang meuseu nyang meugeureupeue-geureupeue meunan keunan. Di agak-agak kuneng, gutée kuneng jih. Nyoe ôk na boh minyeuk, nyoe na gutée, gutée itam jih. Nyang hana saban, laén ôk, laén gutée. Óh lheueh nyan laén tuan, laén meulin. Inan Meulasah Kunci tuan ngon meulintée na saban. Hai. Na saban tuan ngon meulintée. Hideh bak lôn saban. Mai kheun lé ureueng pakan saban, hai tuan bui meulintée asée. Ituan tan seumayang, meulintèe tan seumayang. Ituan main chip, meulintèe main chip. Ha, nyang peureulèe taneuk peugah, laén tuan, laén meulintèe, laén geuntot, laén bèe. Nyang geuntot ureueng pajoh boh kupila ngon ureueng pajoh boh itée ijo-ijo keunan. Nyan beda-beda bèe. Uma han patéh nunggu, han patéh cit. Ha, laén geuntot, laén bèe, laén ureueng, laén ureueng, laén lagèe. Nyoe peureulèe lé taneuk peugah meunyangkot deungon masalah selera geutanyoe hana saban. Nyang ladôm galak keu teungku dakwah geulucu. Nyang ladôm galak geujak bak dakwah geujak deungoe lagu. Na nyang ladôm geujak eu dong. Nyang ladôm geujak meuiku-iku. Ada nama kajak gaya hom, oh dia jak bak dakwah. Nyan jak aju nyan hana manfaat meubacut pih. Maka oleh karena yang demikian, malam nyoe lé geutanyoe ingin taneuk peuteupat masalah selera ilèe. Makanya lôn lakèe meu'ah. Kadang-kadang eunteuk kureueng lagu, kureueng lucu, hana ganteng nunggu, nyoe lôn lakèe meu'ah. Bri that-that keumaafan karena han ék tapeusaban selera mandum. Nyoe lagèe ureueng agam piep rukok ka hana saban, Abu. Aneuk muda piep samsu, awak-awak nyang hayeue geupeugah piep ganja ngon sabu-sabu juga. Ha, oleh nyan awak sikula piep rukok nu, lakoe guru piep rukok LA. Gudang garam rukok dukon, rukok ôn geupiep lé ureueng tuha. Meunyoe 5000 tiap bloe keudéh u Tawang ka saboh pami jok. Di rukok ôn nyan multifungsi, keu culek igoe oke, keu culek punyueng bisa, keu rukok sika biasa. Awak jak u laôt jipiep rukok Marco Polo, peureuté operator bego nyang kueh-kueh nyang lam krueng nyang kueh-kueh batèe, jipiep rukok Muisa Panama. Ha, rukok GP jipiep lé awak Medan, samsu itam jipiep lé peureuté ureueng kaya, peureuté kontraktor. Aneuk kuliah teungku jipiep rukok Magnum, keu imum gampông jipiep rukok Surya karena gaji 500 ribèe. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah, hana saban selera. Hana jak piep samsu mandum-mandum, ka hana tamong lé Cina keunoe rukok Magnum mandum-mandum. Hana, memang punya selera. Punya selera, selera itu beda-beda. Mana nyan lom nyang peureulèe lôn keumeung peugah lom contoh meunoe. Han saban selera, neukalon ureueng agam. Ladôm galak keu ureueng inong nyang putéh lagèe krak teupông. Ladôm ureueng agam galak keu ureueng inong nyang mancong bak idông. Ladôm ureueng agam galak keu ureueng inong nyan nyang raya bak punggong, masalah muka lagèe muka sama keuhom gitu. Na cit nyang teusanjong ureueng agam nyang ureueng inong nyang itam sukla. Nyang peureulèe taneuk peugah, hana tinggai ureueng inong walaupun dak itam teutap na lakoe. Nyang peureulèe taneuk peugah lom nyang bahwa selera ureueng agam juga tampil beda. Keunan kalon ureueng nyoe. Nyang ladôm cukup sayang watèe viral bak TikTok, nyang watèe viral bak video-video keunan kirim peurumoh cukup dari lakoe watèe takalon haim taui, ya. Ladôm-ladôm lakoe kok ganteng, peurumoh watèe takalon, ya Allah. Masya Allah, innalillah. Lôn takheun innalillah, lôn pikir musibah. Padahai kon nyan selera. Bèk singoh meurumpok idon ngon ureueng agam peurumoh ka hana dari nyan peugah ka musibah ka kon. Tetapi galak droe keu nyang lagèe nyan. Peue nyang tujuan malam nyoe, nyang lôn tuan keuneuk peugah, selera kita beda-beda. Jadi lôn lakèe meu'ah apabila hana mupat titik ngon koma, hana mangat bak neudeungoe haba ulôn tuan sehingga hana tumbuh selera. Nyoe rayeuk that-that lôn tuan lakèe meu'ah bak malam nyang berbahagia nyoe. Mi dan abu sekalian, malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi keu 1446 Hijriah. 1446 Hijriah setelah neuhijrah Rasul daripada Makkah u Madinah. Cukup trép ka teupeugah khanduri Maulid, ka nyan? Sebagai wujud cinta geutanyoe kepada Rasul. Sebagai wujud rindu geutanyoe syukur keu Allah adeuh geupeulahé Rasulullah. Maka teuingat ulôn tuan bak saboh kaidah neupeugah, "Kullu syai'in hikmatun." Tiep-tiep sesuatu na hikmah, neupeugah. Peue atra mantong sesuatu na hikmah. Malam nyoe tapeugah dakwah, kira-kira watèe lôn tanyong bak ureueng droe na hikmah? Hikmah. Tajak u blang na hikmah? Hikmah. Peue atra lom? Tamagun na hikmah? Hikmah. Uroe nyoe ureueng droeneuh neupeugöt agak-agak na hikmah? Hikmah. Ureueng droeneuh uroe nyoe neuseumayang na hikmah? Hikmah. Uroe nyoe ureueng droeneuh puasa na hikmah? Hikmah. Uroe nyoe ureueng droeneuh neupeugöt khanduri Maulid meunoe uroe na hikmah? Hikmah. Kullu syai'in hikmatun. Peue treuk mantong sesuatu na hikmah. Bagaimana sesuatu itu ada hikmah harus kita padukan dengan perkataan orang bijak. Geukheun lé ureuëng bijak, sesuatu itu berarti bagi orang yang tahu makna. Sipeue-peue meupeue bagi ureuëng nyang teupeue. Nyang maknanya hana hikmah sesuatu meunyoe teukeudi geutanyoe hana iéleumé teuntang sesuatu tersebut. Hai, na teuingat neuh keu ceurita jameun. Sidroe ureuëng inoe meulasah gunci taneuk peugah. Bak geujak bak rumoh ureuëng kaya, keubeutulan na geupeugét agak-agak poder. Geujak ngon lakoe, keubeutulan di saat bak watée geupajoh agak-agak poder nyan mangat ka that. Geukheun bak lakoe, "Bang, nyoe singoh ka tapeugét lé geutanyoe, neubloe saboh." Ka kheueh di saat bak watée geubloe di sawang, geubloe, geupuwoe keunoe meulasah gunci. Di ureuëng inong keubeutulan hana iéleumé. Nyoe ureuëng inong kon ureuëng inong jinoe, ureuëng inong jameun. Ka kheueh di saat bak watée lheueh geubloe, geutiek lam ié, geukayée-kayée inan di ateueh dapu, hana kreueh-kreueh lé binatang budok nyan. Rupanya ban ka hana kreueh-kreueh hék ka geuwot, geukheun lé ureuëng inong nyang bangai teuseubut nyan, "Ma, ka hana kreueh-kreueh, phon geusipak." Pram ro lam lungkiek dapu, geuwoe lakoe geutanyong, "Ho agak-agak jih?" "Peue ho agak-agak, ka hék buet hana kreueh-kreueh." Rupanya ban geuyue lam abée dapu keudeh ka leupie, ban tanjoe leupie ka meusapat ngon abée dapu ka kreueh agak-agak meutuah nyan. Nyang peureulée taneuk peugah, ék na hikmah geutanyoe tateupeue agak-agak ngon hana iéleumé? Han, hana hikmah. Juga demikian meunyoe geutanyoe uroe nyoe tapeugét khanuri maulud hana iéleumé, hana hikmah. Taseumbahyang hana iéleumé, hana hikmah. Uroe nyoe kôb jai ureuëng seumbahyang hana iéleumé, hana hikmah. Padahai geukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Aqimis shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Dirikan olehmu akan salat, sesungguhnya salat itu bisa mencegah pekerjaan keji dan mungkar. Tetapi kenyataan uroe nyoe neukalon ilée, ureuëng maken geuseumayang maken meutamah brok. Ho ngon geuseumayang ho meutamah brok. Pakon? Karena jai that-that ureuëng seumayang uroe nyoe meutirée kon seumayang meugurée. Ék na hikmah ngon seumayang? Hana. Maka sehingga geupeugah lé Rasulullah, "Man lam tanhahu salatuhu 'anil fahsya'i wal munkar, lam tazid minallahi illa bu'dan." Sibarang kasoe nyang hana ék ipeujiôh daripada dirinya pekerjaan keji dan mungkar dengan sembahyangnya, maka ureuëng nyan hana leubeh daripada Allah terkecuali nyang na leubeh jiôh. Na toh? Maken saboh watée seumayang, maken jiôh geutanyoe ngon Tuhan. Saboh watée seumayang, maken jiôh geutanyoe ngon Tuhan. Peue jeuet? Karena hana iéleumé. Maka malam nyoe sigohlom geutanyoe ceurita ilée teuntang lahé Nabi, teuleubeh dilée lôn tuan keuneuk peugah dilema uroe nyoe, fenomena geutanyoe ureuëng Aceh. Hampir 75% uroe nyoe ureuëng geutanyoe hana paih seumayang bak takbiratul ihram. Hampir 75% hana paih lom seumayang bak takbiratul ihram. Ilôn han kupatéh teungku, meunyoe hana neupatéh neudeungoe. Ubak ilée, lôn tanyong bak droeneuh, tamulai niet watée taneuk tamong lam seumayang, pat toh? Na niet abeuet lé? Hai, geupeugah lé Nabi meunoe geupeugah. Al-amalu bila ilmi la yafidu. Wal ilmu bila amalin jununu. Ureuëng-ureuëng nyang meuamai hana iéleumé sia-sia. Orang-orang yang berilmu tidak adanya amalan itu namanya gila. Bahasa Aceh. Ureuëng nyang na amai hana iéleumé leumo, nyang na iéleumé hana meuamai pungo. Nyan soe peugah? Nabi nyang peugah, "Wal amalu bila ilmi la yafidu, wal ilmu bila amalin jununu." Bahasa Aceh, ureuëng nyang na amai hana iéleumé leumo, nyang na iéleumé hana meuamai, neupatéh. Ha, neudeungoe biôh. Hinoe na HP? HP Android na? Meulasah kunci na HP? Mandum na kan? Lakoe saboh, peurumoh saboh, aneuk saboh, troh aneuk bak lahé na HP. Bak HP nyan na positif, na negatif. Rupanya bak HP Android nyan na saboh aplikasi nyang beunama YouTube. Bak saboh uroe Pak Geuchik lôn tuan klik azan orang gila. Meuteubiet teuh. Rupanya hideh di Jakarta bak saboh RW na saboh meuseujid. Bak saboh meuseujid nyan na poh 12 malam teudeungar azan orang gila. Poh 12 malam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Meunyoe hinoe meunata kunci na azan poh 12 malam, na beungéh. Hai, inoe meuseujid azan poh 12 malam, reudôk hana, geulanteue tan, untông rumoh hana, geumpa han, gerhana pih tan, poh 12 malam su azan, na beungéh neuh. Inoe karab na fenomena di Aceh, malam puasa nyan geujak koh taloe-taloe mi nyan. Ideh bak kamoe ni. Beungéh ureuëng keu su mi. Ka keuh ideh rupanya di Jakarta poh 12 malam memang hanjeuet lé su azan. Poh 12 malam hanjeuet lé na su mi. Poh 12 malam ideh meunyoe di kota hanjeuet lé na beuet Al-Quran melalui pengeras suara. Rupanya poh 12 malam ideh bak saboh RW na teujadi azan, bak geupike nyan azan orang gila. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rupanya ureuëng nyang na sampéng meuseujid nyan geupeugoe lakoe geuh, geupeugoe peurumoh, geupeugoe aneuk-aneuk. Óh lheueh nyan trok peureté RT, peureté RW, ubena aparatur lam RW nyan mandum-mandum trok keunan bak meuseujid. Watée trok bak meuseujid, putra geupeugah, "Hai Bileue!" Geukheun Bileue, "Putra Pak RW, peue ka pungo nyoe?" Pakon neupeugah lôn pungo? "Aci ka kalon jeuem nyoe poh padum?" "Poh 12, Pak RW." Nyoe istilah bahasa, maaf Pak Geuchik, inoe Pak Geuchik umpama. Ya, keunan. Jadi troh Pak Geuchik, troh tuha peuet, troh tuha lapan, troh peumuda, troh ureuëng gampông, mandum-mandum troh keunoe meulata. Ka keuh geukheun lé Geuchik bak Bileue, "Hai Bileue, peue ka pungo keuh?" Peue neupeugah lôn pungo Pak Geuchik, cit ka peupoh. Poh 12. Mai poh 12 nyoe peupoh. Hai poh teungoh malam Pak Geuchik, bit kah pungo. Rupanya di saat bak watée peugah lé Bileue nyan, lé Geuchik nyan, keu Bileue nyan ureuëng pungo, ikheun lé Bileue, "Pak Geuchik, bék na peugah lôn ureuëng pungo, beuh." Pakon? Meunan mugreb na azan di meunasah. Geukheun lé Bileue. Na geukheun Pak Geuchik. Na troh peureté aparat droen, peureté-peureté masyarakat keunoe meunasah. Ha, geukheun Pak Geuchik, hana, meunyoe na pengumuman PKH baru troh mandum kèe-kèe, na, meunyoe na bukan. Meunan isya na azan. Na troh peureté masyarakat nyoe, iba peurumoh, iba aneuk keunoe meunasah. Hana. Meunyoe meunan mugreb na azan, meunan isya na azan, hana troh masyarakat meunasah kunci keunoe meunasah, maka nyoe poh 12 malam keu azan, soe pungo droe ngon ureuëng ngon lôn ilée. Rupanya na ureuëng kheun di sampéng ka peulih baru geudukung droe keu pungo meunoe nyoe watée azan, peujeuet na tajak meunasah, nyoe poh 12 azan ka geuh tanyoe meunasah, ka troh mandum-mandum keunoe meunasah, ya tak woe teuh. Rupanya ureuëng nyang teupeue panggilan azan itu tidak datang, sementara bukan panggilannya dia datang, itu sama dengan ureuëng pungo. Bahkan leubeh pungo daripada asèe pungo. Neupatéh? Hai, inoe na manok? Manok, manok, manok na. Iték? Kaméng? Keubeue? Dumpeue na keuh inoe? Manok na, iték na, kaméng na, dumpeue na. Nyan teupeue lagu, eh? Beureuguih carông ka. Hai, nyang peureulée lôn meunoe. Watée neucok breueh, neuhôi manok. Kiban cara hôi manok? Bak peugah boh didi. Kru didi, ya. Nyan meunan cara hôi manok, nyan meunan ji. Kiban-kiban. Didi, didi, didi. Nyan aneuk miet didi, didi, ya. Oh, ka ureuëng tuha kiban cara hôi manok. Prrr, watée neuhôi manok, pru, neuroe breueh nyan toh troh. Ma, na jak iték? Hana, meunyoe manok hana jak, putra neukheun. Nyoe beujujur. Jangan ada dusta di antara kita. Di tangan neukheun pru, neuroe breueh manok hana jak, putra neukheun. Manok, manok pungo, bit manok pungo. Padahai hana istilah pih manok pungo. Ka keuh singoh uroe neuhôi lom iték, cara hôi iték inoe kiban? Ah, neucok lok, neuboh lam ayan, neuboh ié, neuhôi iték. Cara hôi iték inoe na takunci kiban? Ha. Kon papi-papi kan? Ha, meunyoe papi ayah kah nyan. Ha, pi, pi, pi. Soe jak? Iték na ijak manok. Meunyoe iték hana ijak sama dengan iték pungo. Kemudian keesokan harinya neucok ôn keurundong pageue. Neukheun, "Mbé," soe trok? Kaméng. Neucok ôn rumpun ataupun ôn padang neupasoe lam panglong neuhôi, "Mboh," soe seuôt? Leumo. Kemudian hinoe na asèe. Jai. Ureueng lagèe asèe? Lagèe haba tapeugah meunoe keu hana seumayang, ramé. Ramé, dan meulakèe bèk lé jeuet keu asèe, beujeuet keu, ha, lheueh dakwah nyoe beujeuet keu ureueng bèk lé jeuet keu asèe nyan, bèk ka keu ayah keu rumoh dan seumayang keu asèe nyan. Ha, musibah tu. Po. Boka, meunyoe teukeudi na asèe, cara hôi asèe nan toh kiban. Do, do, do. Biasa soe trok? Asèe. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah bak geuchik, manok mengerti panggilan droe manok. Iték mengerti panggilan droe iték, kaméng mengerti panggilan droe mbé, leumo mengerti panggilan droe mboh, dan asèe mengerti panggilan droe do. Ureueng na mengerti panggilan droe, "Hayya 'alas shalah." Nyan soe geumeuhôi? Geumeuhôi u, na geumeuhôi kaméng, na geumeuhôi iték. Nyang geumeuhôi ureueng nyang na meulasah gun, nyang na pikiran, nyang pungo na geumeuhôi. Hana, sama dengan meunyoe hana troh ureueng pungo, bahkan leubeh brok daripada asèe pungo. Nyoe ileumèe nyang lheueh na hana neumamai. Ureueng droeneuh na neujak beuet. Nyoe lagèe geupeugah geuchik, nyoe lôn teruskan haba geuchik meunoe. Meunyoe teukeudi neujak beuet peudeuh aurat huköm jih hareuem. Meunyoe teukeudi neumanoe hana neupakèk palang. Keupalang. Hana neupakèk ija peunutôp, ingieng lé ureueng laén, sama dengan droeneuh lheueh neuteupeue peudeuh aurat nyan hareuem, sama dengan ureueng droeneuh leubeh pungo daripada asèe pungo bak geuchik. Peue na peugah pengumuman na balong. Begitu pula atra laén. Buet-buet nyang hanjeuet tapeubuet, lheueh na ileumèe neuteupeue atra nyan hareuem, teutapi neupeubuet buet, nyoe sama dengan ureueng nyan leubeh pungo daripada asèe pungo. Beurarti ileumèe lheueh na meuamai. Amai beuna ileumèe. Meunyoe hana ileumèe lagèe leumo, sia-sia. Maka oleh karena yang demikian, seumbahyang uroe nyoe beuna ileumèe. Fenomena uroe nyoe ureueng di Aceh seumbahyang hampir 75% hana paih lom bak takbiratul ihram. Hai kupatéh Teungku, malam nyoe tacoba tes bak ureueng droen. Pat teuh tamulai niet watèe tatamong dalam seumbahyang. Nyoe nyak mangat meuguna dakwah malam nyoe, kon jak khém-khém mantong-mantong. Moga-moga beujeuet keu ileumèe beuna manfaat uroe, manfaat malam. Di akhirat di geutanyoe beutamong syeuruga di mak bancara. Hinoe geutanyoe bèk fangfo, bèk raya-raya, bèk deuk-deuk droe, beubahgia di donya keu bancara. Peupah seumbahyang. Uroe nyoe seumbahyang hampir 75% hana paih bak takbir. Meuniet hana geuteupat lom. Ka keuh rupanya hai bi meutuwah watèe lôn tuan dakwah di Sigli geuseuôt lé ureueng inong saboh grup. Teungku, putra. Taniet lé geutanyoe watèe tabeuet jaroe. Geukheun saboh keulampok teuk, Teungku, watèe troh jaroe bak punyueng taniet. Kira-kira bak ureueng inong meunasah kunci beutôi peue salah? Hai. Pat taniet? Watèe beuet jaroe. Watèe troh jaroe bak punyueng. Pat teuh? Nyoe keunyoe ureueng geupeugah jeuet basa Inggréh, jeuet baca, jeuet tu. Ladôm jeuet geuneuniet, teutapi hana mupat niet. Uroe nyoe hai Abu Meutuwah kôb jai ka aliran nyang menyatakan bahwa jeuet niet seumayang di rumoh, seumayang peue? Jeuet niet di rumoh, seumayang keunoe meunasah. Seumayang Jumat niet laju di rumoh. Geuseumayang keudéh u meuseujid. Na lom aliran masa Abu Matang Peureulak na geuceurita di Banda Aceh, seumpat bak saboh uroe na sidroe aneuk dara nyang ka teubiet u luwa, watèe woe keudéh u Banda Aceh, jih hana lé seumayang. Rupanya bak hana lé seumayang meuhireuen teuk mak. Watèe nyan meugeutanyong teuba aneuk geuh, pakon ka nyak hana lé ka seumayang, ilôn mak hana sa lagèe seumayang lé droeneuh. Ilôn jeuet kuseumayang sira kuseumeurah. Dudoe hôi lah MPU. Watèe geujak u teumpat, rupanya ka salah jalan. Jeuet jiseumayang, yaitu seumayang meumada deungon niet mantong-mantong. Jadi nyoe peureulèe lé geutanyoe ileumèe teuntang seumayang. Neukalon bèk taniet idéh rumoh taseumayang keunoe meulasah. Ka kheueh lôn bri teuk bu, lôn buka nyoe hom. Ka taniet lé geutanyoe bak takbiratul ihram. Hanjeuet taniet di geutanyoe sebelum al, hanjeuet tapeuhabéh seuteulah bar. Allahu Akbar. Dalam takbiratul ihram hinan di geutanyoe taniet tatamong lam seumbahyang. Hanjeuet niet di luwa. Hanjeuet niet rot gohlom al, hanjeuet habéh niet seuteulah bar. Man kiban teungku cara niet? Nyoe keunyoe nyang keudua keusalahan geutanyoe uroe nyoe di Aceh. Hana meu'oh cara niet. Barokon watèe lôn tuan jak bak majlis taklim, lôn yue dong ureueng agam nam droe, ureueng inong nam droe. Lôn yue baca teuk kiban niet watèe na seumayang di ureueng droe. Rupanya ureueng agam na nyang beungèh keu lôn, ureueng inong na nyang deundam keu lôn. Geupeugah lôn ka kupeue aéb ureueng nyan. Uroe nyoe hana lé lôn teh lagèe nyan, lôn teh droe lôn bak ureueng nyan. Malam nyoe pih bèk tahôi keunoe ukeue, lôn teh lôn mantong bak ureueng droe, neujaweueb lé ureueng droe mantong. Peue teungku, nyang peurtama neusimak beugöt-göt. Allahu Akbar. Contoh nyang peurtama, sahaja lôn seumbahyang Isya peuet rakaat meuhadab kiblat tunai kareuna Allah Taala. Ka seumayang Isya. Ka deungoe? Nyang keudua contoh, Allahu Akbar. Sahaja lôn seumbahyang Isya peuet rakaat meuhadab kiblat, peureulèe ateueh lôn tunai kareuna Allah Taala. Nyang keulhèe contoh, Allahu Akbar. Sahaja lôn seumbahyang peureulèe Isya. Lhèe boh niet nyang ka lheueh lôn niet nyan, kira-kira seumayang lôn bak mi blah runoe teuk mantong. Nyang keulhèe, bak droeneuh, neuseuôt hai bèk teunggigik lôn. Nyang keupadin? Bak geutanyoe ureueng agam nyang keupadin? Ka taleueng ureueng agam ureueng inong. Atra jai ureueng inong jak bak dakwah, jai ureueng inong nyang jak beuet, ureueng agam ka madam politik mantong nyan. Ha, watèe woe rumoh topeng mai bèe. Keupeue nyoe? Wah, bloe rukok. Alasan bloe rukok keu numpang bibi. Teungoh beungoh topeng mai bèe. Peue? Keuneuk bloe kupi, alasan keu numpang mata. Beungoh keu numpang mata, malam keu numpang bibi nyan. Nyoe kadang rukok kupi sikamar di ureueng tuha bah. Hai, uroe nyoe ureueng agam ni teutap bak jak beuet. Ureueng inong kok jai ureueng jak beuet. Bukah, nyang niet nyang beutôi nyoe lhèe boh nyan toh nyang beutôi. Nyang keulhèe, Allahu Akbar, sahaja lôn seumayang peureulèe nyan mantong, hana laén, sah kan? Sah? Hana kukheun bilangan rakaat, hana kukheun menghadap kiblat, hana kukheun adaan, hana kukheun lillahi ta'ala. Sah? Ha? Sah? Sah. Hina han sah? Sah. Buka, kembali. Rukon 13 padum boh? Rukon seumayang padum boh? 13 boh. Geubagi padum boh? Geubagi, nyang peurtama, ini peurtama niet. Geubagi lhèe, lhèe nyang peurtama peue? Qalbi, nyang keudua, qauli, nyang keulhèe, fi'li. Jangankan ureueng tuha, aneuk TK jeuet. Rukon seumayang padum boh nyoe? 13 boh. Padum boh geubagi? Lhèe, lhèe boh, qalbi, qauli, fi'li. Nyang uroe nyoe keuneuk tanyong bak ureueng droen, qalbi ho taklok? Na meurunoe? Na neujak beuet? Na, dalam 3 minggu padum uroe? Nyoe neuingat, meunyoe na pengumuman beuet di meunasah. Pengumuman! Pada seluruh masyarakat Meunasah Kunci, nyang inong, nyang muda, nyang tuha, nyang inong, nyang dara, apa? Nyang agam, nyang inong, óh lheueh nyan nyang tuha, nyang dara, mandum-mandum geutanyoe eunteuk malam na beuet. Nyan meunyoe teukeudi hana jak beuet, beurarti leubeh hina gobnyan daripada asèe nyang pungo. Karena nyan panggilan geutanyoe ureueng Meunasah Kunci. Meunyoe na jak beuet 3 minggu, padum goe na beuet? Peuet goe? Tiga minggu Tiga, meunyoe na neujak beuet taklok qalbi ho. Qalbi ho taklok, qauli ho taklok, fi'li ho taklok. Meunyoe hana tapeuho taklok nyan, teukeudi lé geutanyoe taseumbahyang beureh deungon sesuai deungon taklok, oke. Meunyoe hana sesuai deungon keutaklokannya, maka hana beureh seumbahyang. Buka rukon seumayang meunoe geupeugah lhèe blaih boh, geubagi lhèe. Peurtama qalbi, keudua qauli, keulhèe fi'li. Qalbi nyoe até. Bak até duek saboh, yaitu niat. Óh lheueh nyan buet qalbi meuikat deungon qalbi. Até taklok bak até, hana taklok bak mata, hana taklok bak jaroe jih, hana taklok bak punyueng. Qalbi taklok bak qalbi, berarti até meuikat ngon até. Bak até nyoe iduek rukon seumayang saboh putra, yaitu baru sah niet beuna lhèe boh unsur. Peurtama ka, keudua ta, keulhèe ta'yin. Peurtama qasad, keudua ta'rad, keulhèe ta'yin. Qasad meunyoe ngat jakan, ta'rad ceukai peureulèe, ta'yin tentukan watèe. Uroe nyoe fenomena kôb jai ureueng nyang salah. Berarti nyang beutôi meunoe niat nyang keutiga. Sajan lôn seumbahyang peureulèe insya. Nyang keudua meunoe hana sah, nyang peurtama hana sah. Pakon? Karena hana ta'rad. Saja lôn seumayang insya peuet rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Taala. Nyang keudua, saja lôn seumayang insya peuet rakaat menghadap kiblat peureulèe ateueh lôn. Uroe nyoe kôb jai peureulèe ateueh lôn, dan nyang peujeuet meunan, ilôn ka dari jameun nunggu ka. Nyan ileumèe nyang ka lheueh geupeurunoe. Hana sah meunyoe hana ta'rad di likot daripada ta'yin. Berarti qasad, ta'rad, ta'yin. Qasad saja lôn seumayang, ta'rad ceukai peureulèe, saja lôn seumayang peureulèe, ta'yin tentukan watèe, buet insya, suboh, leuhô, asa, maghrib. Saja lôn seumayang peureulèe insya, saja lôn seumayang peureulèe suboh, saja lôn seumayang peureulèe zuhur, saja lôn seumayang peureulèe asar, saja lôn seumayang peureulèe maghrib. Lhèe boh nyan na bak niet, Allahu Akbar. Saja lôn seumayang peureulèe insya, saja lôn seumayang peureulèe suboh, saja lôn seumayang peureulèe zuhur, saja lôn seumayang peureulèe asar, saja lôn seumayang peureulèe maghrib. Lhèe boh nyan ka sah niet seumbahyang. Ka sép rukon hinan bak niat. Man teungku bilangan rakaat hana wajéb. Menghadap kiblat hana wajéb, adaan hana wajéb, lillahi ta'ala hana wajéb bak peundapat asah. Mukabil asah wajéb niet adaan, wajéb niet lillahi ta'ala, wajéb niet bilangan rakaat, wajéb niet menghadap kesempurnaan. Barô sempurna niet sidroe-droe ureueng uroe nyoe, saja lôn seumbahyang peureulèe insya, peuet rakaat menghadap kiblat, tunai karena Allah Taala. Tetapi kenyataan Abu Meutuah uroe nyoe mantong le ureueng nyang hana ta'rad watèe niet. Peue cit, saja lôn seumbahyang insya, peuet rakaat menghadap kiblat peureulèe ateueh lôn tunai karena Allah Taala. Ha, nyoe nyang keudua keusalahan uroe nyoe kôb jai. Inoe karena na neubeuet ureueng droeneuh beutôi. Lagèe nyang peunteng that neubeuet neukalon, ureueng-ureueng nyang na amai na ileumèe, maka ureueng nyoe akan na hikmah seumbahyang. Teuma teungku nyang keulhèe putra lam takbiratul ihram hampir 75% uroe nyoe di Aceh hana beureh bak takbiratul ihram. Hai, meunoe rukon qalbi saboh, yaitu niat. Rukon qauli limong boh. Takbiratul ihram, baca Fatihah, baca tahiyat, baca seulaweuet, baca saleuem. Na deungoe nyoe beuet malam nyoe. Ya, bèk neupike droen dakwah ka peugah lucu-lucu. Neubeuet malam nyoe nyak mangat na manfaat. Limong boh rukon qauli. Qauli nyoe maknanya perkata, taklok qauli bak sam'i. Perkataan beumeuikat dengan pendengaran. Hai. Perkataan beumeukumat ngon pendengaran. Meunyoe hana meukumat ngon pendengaran sama dengan kon perkataan. Takbiratul ihram beudeuh deungoe ngon punyueng droe, baca Fatihah beudeuh tadeungoe ngon punyueng droe, baca tahiyat, baca seulaweuet, baca saleuem mandum-mandum beumeukumat ngon punyueng. Allahu Akbar. Na deuh. Karena jihar. Allahu Akbar. Deuh. Nyan karena peumusoh bak miet. Allah. Na deuh. Allah Akbar na deuh. Ha, geutanyoe biasa, kadang-kadang watèe tajak keu mukoh, ka nyan. Watèe tawoe ka teulat seumayang asa. Óh lheueh nyan bak takarat keu wudhu, taék u rumoh. Allah. Allah deuh bak punyueng, Akbar meumet-met, met-met babah lagèe geutanyoe ureueng agam, sibok bak plueng ikot jamaah, bak plueng uroe Jumat. Allah. Akbar putôh daripada pendengaran, tak? Ha. Nyan dua boh kalimat teutap wajéb peudeungoe bak punyueng droe. Punyueng toh, punyueng nyang normal, hana sit punyueng nyang kle. Makanya ureueng watèe dong jamaah bèk peukle-peukle droe, bèk raya su mengganggu gob, hareuem. Keunan ladôm ureueng sampai bismillahirrahmanirrahim, gob mengganggu, hareuem nyan. Berarti nyang rayeuk-rayeuk su lam jamaah ureueng kle nyan. Jadi han geubi peurayeuk-rayeuk su. Kiban cit cara Teungku, meunyoe geutanyoe kle dak hana su keu jeuet. Nah, karena hana geuiktibar ureueng kle bak suara. Ka kheueh kemudian yang kedua itu adalah kesalahan geutanyoe uroe nyoe, di saat yang ketiga kesalahan bak takbiratul ihram sering putôh daripada pendengaran. Nyoe lhèe boh kesalahan uroe nyoe cukup fatal nyoe. Ho ngon tajak deungoe Allah. Óh lheueh nyan bak baca Fatihah lom. Baca Fatihah keunan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina an'amta. Keunan ladôm ureueng putôh daripada pendengaran. Sa Fatihah. Ha. Buka, bèk ilèe. Nyoe, nyang nyoe na seumayang Isya mandum. Na nyang gohlom, ya. Watèe gohlom na seumayang Isya, na seumayang Isya poh 12 malam, deungon ka meuri deungon-deungon ureueng droeneuh, na sering seumeungoe. Watèe neubaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Na tom lagèe nyan. Ilong sering, ureueng droeneuh na. Ha, meunyoe hana tapeugah deungon sering, ureueng nyan kan. Kana ladôm ureueng. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Arrahmanirrahim keuneuk kheun, Maliki yaumiddin eunteuk lheueh seumeungoe meukheun. Boka lôn tanyong, na lagèe nyan ureueng droeneuh? Hantom. Han kupatéh. Meunyoe na neubaca Ar-Rahmanir-Rahim teungoh seumeungoe, kira-kira meunyoe keu juri kon Tuhan droeneuh juri mantong-mantong, teurimong. Ha? Ar-Rahmanir-Rahim putôh daripada pendengaran, sama dengan Ar-Rahmanir-Rahim hanseb ayat daripada, bah hanseb ayat Fatihah, sah seumayang. Han, karena hanseb rukun lhèe blah. Maka beuhati-hati, man kiban cit cara Teungku seumeungoe, watèe seumeungoe Ar-Rahmanir-Rahim, bèk lheueh seumeungoe Maliki Yaumiddin, pucit, ulang lom Ar-Rahmanir-Rahim. Seumeungoe lom Teungku bak Maliki Yaumiddin, bèk iyyaka na'budu, ulang lom bak iyyaka na'budu, Maliki Yaumiddin.